Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno bing, agulime ken agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapauluan. Dalyon ken alim pubuyo. Gapo tanilyon ti bigbigen dagiti amin nga ayop iti kabakiran kas arida agrokbab amin a klase nga ayop ken kuana. Ken kang runaan na kabutenda nilyon. Gapo iti daytoy immabuso nilyon iti kinabilag. Katno kasta amabisin. Kanen na amin makita na nga ayop masabat na. Nadakkel man wenno babasit. Iti may sangal daw ken. Mabisin manan ni Ari Leon. Naskat nga aglemang tayo manan. Sigurado. Adamanan kanan na akakadwa tayo. Umas asidag dito'y ayan tayo. Elepante, makaamukan iti paglemengam. Na makaamu akmatan ngaglemeng. Sige, ugsa, aglemeng akon. Bagaam dagiti adto maamakitam dita. Ngaglemeng damat. Daman kaya man natin umuakan ka na mo. Ikaw masidag. Takanak lang dahil. Papayakas ka ka. Idihan ka na tiliw ko. Imbingayan ka. Itatasi ka. Tiyan ka na tiliw na. Sana ko nga ikan. Tumanaw ka nito'y abay ko. No sana nga ikan. Nga kinagawakan ko. Basta. Sigurado nga damay taray ko ka na ka. Ugsa, gayem ugsa. Apay, elepante. Rumwar ka dita naglemengam. Mabuti ngakpay laeng. Si Mardongan niliyon nga agpukpukaw. Kaya't naasawan, nabsugan, kat nakaturugan. Wen nga agpaiso. Saan kon amang ti panagpukaw na. Umaykan, tama panta agbirok iti kananta. Sige. Mabisiin akmatan. Gapo iti panaglemeng ko. Nakaturugan ni Leon. Gapo iti nalaos sa busog na. Dinakman laing bingayan, oray basit lang itinatiliw na. Kinan namin, nagdakkel abakas tinatiliw na. At tantumot laal daw mo, Leon. Numakatiliwak tumot. Saan kanto ngay kikon? At karo-karo sa kasi niya banda. Adan samat matiliw ko itangal daw. Pagngal daw mo, kayam. Kastamat kan kalimbubuyong. Nakarakraksak ka. Kasano ajak na raksak. Ita aman jak lawlaw ita. Nagado nga na nagpipintas asabong. Sigurado. Ato manan ti maornong taadiro. Kaya. Sige nga Rod. Rogyan tan, ti agala ititiro. Talaga gayam, nga aduti kay kayo dito'y abanda ti kabakiran. Ugsa. Wet, kayam elepante. Mabsog ta ditoy. Angam, saan ka di nga asidag dito'y ti pagnanaudan dagiti leon. Ay, wan anya. Makitam ka di deta nalabaga abulong. Apay dayta abulong. Adu tinakaibaga
dagiti lugar nga asidog iti pagtubtubuan dagita amula ket isu ti pagnanaudan dagiti leon. Anya, ay sus, masapul nga ron apo maanaw tan dito. Kanino papanan niya? Babae alyon. Tumaraitan. Sanda kamay tarayan, tamabisinak. Naskon na makatiliwak, uray maysa kada kayo. Tumaraitan uksa. Aton tinaalat ta adiro kaya. Uy, napunutan ti pagkargaan tayo ti diro. Kumita ka ijay abanda. Agtartaray da ugsakan ni Elepante. Kaslad da kabutang da. Anya nga to ti kabot. Kamatan ito tilyon. Mabisin da italyon. Sigurado. Asidagdan dito ayanta. Kaya may da. Saan ta biyangan ita? Problema dan da ita. Kumay kanta mapantan. Idulin takit din da ito adiro. Kayang Elepante. Imbag din. Tadi na ta nakamatan ni Leon. Kasta unay tinerbyos ko. Kanayon ti panangbut-buteng na kada tayo Unang araw ugsa. Saan da tayo apagtalnaon dagita alyon. Elepante. Nasagid mo ti balay ti alimboboyog. Aywan. Jak ngamin nadlaw. Deta sangati kayo. Pasensya kayon. Alimbubuyog. Awan, nyaman na. Nangeg mo dayjay, Elepante. Makasao. Dagiti alimbubuyog. Uwan kasmatla ang kada kayo. Pasensya kayon. Tanasagid ko. Tibalayo. Jak inggagara. Uwan amok nga aglamlamang kayo. Ilamlamangan mi gamin, dalyon. Nakita nga rod at inamat-kamat na kayo. Mais-stress kami. Kankwana. No, at tala ko mamaramida. Tapno sumardang tikas na nga aramidan dagita alyon. Kaya't na kami atulungan, alimbobuyog. Uwan apay kitin asaan. Ngam, kitaan nyo mat. May saak laang abasit nga insekto. Kidinto ta nagtadakkel dagita alyon. Isuda ti ari ditoy. Kaya't na asawan. Agnanayon kamilatan nga aglemlemeng. Mabalin kayo latang aglamang ditoy ayan mino kayat yo. Day talaangan ti mabalin ko ama itulong kada kayo. Mabisinak manon. Isumit lang ayam. Asan ka manon na makatal na. Naska na makatiliwak iti kanak. Tapno sa anak ako mapsot. Sa dino ti papanam. Saan ka asumurot? Apay kit din asaan. Mabisinak mo takaskan ka. Kaya't kumot ti makatiliw iti kano. Jak kayat nga dakay nagaw ko. Isungag pati ka. Dinak malapdan. Amom kaditi parikot dagiti ayok ditoy kabakiran gayam. Ang ka? Dagiti naroroksot alyon. Hindi pa yung kita problema. No at dala ko mamaramidan ta. Tapno matulungan ta ita. Tinsikto kas kadata. Katawan gaway na kadagiti dadakkel a parswa dito kabagiran. Addamot armas ta. Una, natadam dagiti pagsilod ta kadagiti kalaban. Nasakit mo't no lumaban ta. Taon tubay kat masaktan. No kasta. Mabalin tamat nga aramatan ti armas
kasabutan dayta. Ari day jalyon. Santa kabailan. Adayo dito'y napananta apan dati kabakiran ugsa. Kaya't asawan dayta. Nawayata amangan iti ado abulbulong. Tawan ti rumbang apagbot nganta. Isu arugyantan timangan iti adu analalang to abulong. Agam gayem elepante. Kasladakas ti agparparik na kanya. Taapay mat. Kitaem dagiti bulong di tamalikodam. Apay. Agkot-kot ida. Kasla na pagkad. Anya. Magkikita tayo matlaangan. Nelyon. Naragsak apa nagkikita tayo. May sapay alyon. Pagsagkay saan da kayo. Dagupunta idan. Kukwak ni elepante. Saan tang agpaabak? Gayong elepante, tumaray ta! Patakan tanti tumaray. Masabat taman ang elepante kan uksang agtartaray. Aywan. Apay ngagtartaray kayo. Kamkamaten da kami dagiti leon. Eso amasapol ng aglamang kami. Anya ti kayat mo sawan. Gayem alibubuyog. Sabagan taida. Tasinudan taida. Anya. Sige, kabailan ta dayta. Sige nga ron. Kartingam. Ayabam dagiti kakadwata. Tapno adu tayo. Kamatan tayo da. Basta kukwak ni elepante. Anya. Nagado dagiti agtatayap aso babat ka na ta. Anay. Nang sakit ni kaganda. Anay ko nagado iti rupa. Anya kon makita ti pagtarayak. Hindi ako makataray. Nang sakit ni kaganda. Anay. Tasinudan ida. Ipatuloy kayo. Saan na makabangon? Anya kon makataray. Nang sakit ni kaganda. Gayem elepante, nabanog akon ato martaray. Uray siya. Naska nga aginanatan. Sige. Awan sa amot tandal yon. Amang kaamat kadata. Awan dan. Wan, kita mo. Awan dan. Napananda nga ta. Amangan mat no, naglemeng dan. Kala at tumanan at arupan data. Ay won anya. Agam, nabanog akon. No agsardeng ta ato maray. Sigurado amakamatan data. Kat no makamatan data. Rang-rang kayon data. Nangag mo kadi. Dieng bagada. Apagsagay saan data. Apay, alimboboyog. Saan kayo matan-arambang agutang? Takabaalan may abot-bot ng dalyon. Anya. Timaraydan ngay madayo, idi sinilod-silod mida. Oray kayam dadakkal kan napipigsada. At dalat tapagpatinggaan ti kinapigsada. Agyaman kami, kada kayo. Saan may apagarupan? Akas kada kayo, ti makaabak kada leon. No kamatan da kayong tupay. Ipakayo lang kada kami. Saan da kayo abay-bayan? Anay ko. Nagsakit ti sinilod dagijay nga insekto. Nagadotamat namin adim maro. Nagrigat akalabanan dagijay ta nagbabasit da.
Isudan timang pantay kadagiti hayop diti kabakiran. Sana mabalin. Parmakan tadagi jay nga insekto. Nasakit na panunutan. Ngampod no, panalalaing dangum data. Saan aga po tababasit da alimbubuyog ket saan dan akinabaulan nga abaken ti Ari ani Leon. Nagtitinulong da ken nagkaykaysada. Isu nga inabak da tinarungsot ani Ari Leon. Benobing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.